ni radiyo agasaro kaburaga ivugira i Londres mu Bwongereza mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Venuste Nshimiyimana. Mu Burundi muratwumvira kuri radio Indundi Culture kuri FM 88 n'ibice bibiri i Bujumbura no kuri FM 99 n'ibice 9 handi hose mu gihugu. Mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muratwumvira kuri FM 87 n'ibice 5 kuri radio communautaire de Rutshuru muri territoire ya Masisi muratwumvira kuri FM 96 n'ibice 6 kuri radio communautaire Mani ikicanga muratwumvira kuri FM 96 n'ibice bibiri kuri radio communautaire pour la paix de Bashali. Muri Uganda muratwumvira kuri FM 88 n'ibice 9 kuri Voice of Muhabura Ikisoro. Dore ingingo nkuru twabateguriye. Abadepite babiri bo mu nteko ishinga amategeko y'umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba EALA basabye ibihugu bigize EAC kongera ishoramari mu bikorwa remezo by'imikino. Ubwanjye ntanga igitekerezo cyanjye kuri iyi ngingo twaganiragaho, navuze ko twifuza ko byibura mu minsi iri imbere nk'igihugu kiri muri aka karere cyazakira ryasiganwa ry'amamodoka bita Formula 1 cyangwa se amakipe nka za Arsenal, amakipe nka za Paris Saint-Germain bikazageza igihe aza gukinira muri kano karere. Honorable Clement Musanga batware uwo mu Rwanda. Mu gihugu cya Madagascar urubyiruko ruri mu myigaragambyo rwanze ubutumire bwa Perezida André Joel bwo kuganira rurahamagarira imyigaragambyo rusange mu gihugu hose. Uburusiya bwatangaje ko buzarasa misile za Tomahawk ndetse bugateraho zirasirwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'izo misile igihugu cya Ukraine ikaze mu makuru y'agasaro kaburaga. Duhere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi nabibabwiraga mu ngingo nkuru. Mu gihugu cya Madagascar urubyiruko ruri mu myigaragambyo rwanze ubutumire bwa Perezida André Joel bwo kuganira rumushinja gukoresha igitugu no kubahohotera. Mu itangazo ryasohowe ku mbuga nkoranyambaga urubyiruko rwasobanuye ko ibyo biganiro ari ugushaka kubatoneka kandi ko rutazigera ruganira na leta ibahohotera kandi batesha agaciro mu mihanda. Igihe ntarengwa cy'amasaha 48 bari bahaye Perezida cyarangiye, ubu bakaba bahamagarira imyigaragambyo rusange mu gihugu hose. Ethiopia yashinje igihugu cy'abaturanyi cya Eritrea gutegura intambara gifatanije n'imitwe itavuga rumwe n'ubutegetsi, bikaba ari ikimenyetso cy'ubwiyongere bw'umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi bitumvikana ku bijyanye no kugera ku nyanja itukura. Mu ibaruwa yohererejwe umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres, Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Ethiopia Gedeon Timotheus yavuze ko iyo mikoranire yagiye irushaho kugaragara mu mezi ashize. Somalia igiye kongera ururimi rw'Ikiswahili, ururimi rusanzwe rukoreshwa muri Afrika y'Uburasirazuba muri porogaramu y'amasomo y'igihugu. Perezida Hassan Sheikh Mohamed yatangarije iki cyemezo mu nama y'umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba EAC yabereye i Mogadisho. Avuga ko urwo rurimi ruzatangira kwigishwa mu mashuri abanza, ayisumbuye n'amashuri makuru. Kugeza ubu Icyongereza nicyo cyifashishwa mu myigishirize y'iby'ingenzi, naho Icyarabu kikaba aricyo cyonyine cyari ururimi rwa kabiri rw'ibanze. Iyi ni radio agasaro kaburaga, murumva amakuru avunaguye avugwa hirya no hino ku isi. Umwuzukuru wahoze ari Perezida wa Afrika y'Epfo Nelson Mandela witwa Mandla Mandela yageze i Johannesburg kuri uyu wa gatatu nyuma yo gufatwa no kwirukanwa muri Isirayeli. Yari mu itsinda ryakoraga urugendo rwo kugeza imfashanyo muri Gaza ariko rikaza kubuzwa gukomeza. Mandla Mandela wasubiye mu gihugu cye ari kumwe n'abandi banyafurika y'Epfo bane yavuze ko bamaze iminsi 6 bafungiwe muri Isirayeli mbere yo kurekurwa banyuze muri Yorodaniya. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Marco Rubio ategerejwe mu nama y'abaminisitiri ibera i Paris mu Bufaransa kuri uyu wa kane hamwe n'abayobozi b'ibihugu by'i Burayi, Abarabu n'abandi baganira ku ishyirwa mu bikorwa ry'umushinga wa Perezida Donald Trump nyuma y'intambara yo muri Gaza. Iyo nama izaba ikurikira ibiganiro bitaziguye hagati ya Isirayeli na Hamas birimo kubera mu Misiri, bikaba bigamije gusobanura uko uwo mushinga wa Gaza
uzakurikizwa. Uburusiya bwatangaje ko buzarasa misiri za Tomahawk ndetse bugateraho zirasirwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika niziha igihugu cya Ukraine. Umudepite mukuru w'Uburusiya yavuze ko icyo gihugu giteganya uburyo bwo kwihorera ku buryo bwababaza Amerika. Perezida Donald Trump yavuze ku wa mbere w'iki cyumweru ko yifuza kumenya icyo Ukraine iteganya gukoresha izo misiri mbere y'uko azitanga kugira ngo adakaza intambara hagati ya Ukraine n'Uburusiya, ariko yongeraho ko yamaze gufata icyemezo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Agasaro Kaburaga. Mu makuru avugwa mu karere k'uburasirazuba bwa Afurika, abadepite babiri bo mu nteko ishinga amategeko y'umuryango wa Afurika y'uburasirazuba EALA, ba Honorable Ferhadai Mandeko muri Kenya na Honorable Clement Musangabatware wo mu Rwanda, basabye ibihugu bigize EAC kongera ishoramari mu bikorwa remezo by'imikino ndetse no gushimangira ubufatanye hagati y'urwego rw'imikino n'urw'uburezi. Honorable Clement Musangabatware ngo haye ikaze kuri radio Agasaro Kaburaga. Murakoze cyane Venuste, nshimiye Imana kuri umwanya mu mpaye kugira ngo tuganire. None iki gitekerezo cyo gusaba ko hashimangirwa ubufatanye hagati y'ibihugu mu rwego rw'imikino n'urw'uburezi icyaje gite hagati yanyu? Igitekerezo cyaje nyuma y'uko ibihugu by'Iburasirazuba Kenya, Uganda na Tanzania byakiriye imikino y'igikombe cya Afurika ku bakinnyi bakina imbere mu bihugu kuva ku itariki ya 2023 z'ukwezi kwa munani uyu mwaka, ndetse n'u Rwanda rukakira ku nshuro ya mbere isiganwa ry'amagare. Ni isiganwa ryabaye kuva ku itariki ya 21 kugeza kuri 28 ukwezi kwa 9 uyu mwaka. Isiganwa ry'amagare ku rwego rw'isi ryakiriwe ku nshuro ya mbere ku mugabane wa Afurika, rikakirwa n'igihugu cy'u Rwanda. Tumaze kubona rero imigendekere y'aya marushanwa yose, uburyo yabaye, uburyo yitabiriwe, twasanze hari ibyo ibihugu byacu bigomba kongeramo imbaraga kugira ngo dukomeze kwakira andi marushanwa mpuzamahanga. None se aho ngaho bazashyira imbaraga ni hehe kugira ngo bashobore gukorera hamwe nk'uko mubyifuza? Turashima mbere na mbere urwego ibihugu byacu bigezeho. Tuvuze nk'u Rwanda, uburyo hari ibikorwa remezo, murareba Bike Arena, murareba imihanda, isuku, umutekano, ibijyanye n'imiyoborere myiza ndetse n'ibikorwa remezo nabivuzeho hirya no hino mu ntara, ndetse n'ibi bihugu bindi byakiriye iriya mikino y'umupira w'amaguru. Nka Uganda hari ibibuga by'umupira w'amaguru biri kubakwa, ibindi byavuguruwe, na gihugu cya Kenya ndetse no muri Tanzania. Ni ukuvuga ko ibibuga byongerewe by'imikino, amahirwe n'agenda yiyongera, ndetse n'abafite impano nk'urubyiruko babona aho bakorera imyitozo bakimenyereza. Ariko se kugira ngo nk'umuryango w'uburasirazuba bwa Afurika ibyo bikorwa bishobore guhurizwa hamwe, bikorerwe hamwe, byashoboka biti? Birashoboka kubera ko iyo urebye nk'ibihugu Kenya, Uganda na Tanzania byishyize hamwe mu kwakira iriya mikino, byabaye amahirwe yo kwakira iriya mikino. Bishoboka wenda ko biza kuba igihugu kimwe ukwacyo bitari gukunda. Ni ukuvuga ko nk'akarere turimo mu rwego rwo kwihuza nk'ibihugu mu bijyanye n'ingeri zitandukanye, haba mu rwego rw'ubukungu, mu rwego rw'ubufatanye, ni ikimenyetso cyiza ko ibihugu bishobora gukorera hamwe. Ikindi ni uguhuza imbaraga, icyo kintu cyagaragaye, kugira ngo bakore igikorwa kimwe kiri ku rwego mpuzamahanga, ku rwego rw'umugabane wa Afurika. Ariko nanone tukaba dushima nk'u Rwanda rwashoboye kwakira ku nshuro ya mbere umugabane wa Afurika isiganwa ry'amagare ku rwego rw'isi. Mu gutoranya rero u Rwanda bashingiye kuri byinshi kuko abari ibihugu byinshi byagiye bisaba. Muri ubwo busabe rero bagenzura ibyo umuntu afite, haba mu bikorwa remezo, mu miyoborere, mu mutekano n'ibindi bashingiraho, bijyanye wenda mu buryo bw'ikoranabuhanga, aho abazaza bazaba, imodoka zibatwara n'ibindi mahirwe. Ku bijyanye n'isiganwa ry'amagare ku rwego rw'isi, u Rwanda nirwo rwatoranijwe. Nubwo bwose mushaka ko ibyo bikorwa byaba bikabera mu muryango
w'uburasirazuba bwa Afurika, uhereye kuri urwo rugero rw'irushanwa ry'amagare ryabereye mu Rwanda, hari ibihugu bimwe byo muri uwo muryango w'uburasirazuba bwa Afurika bititabiriye iyo mikino. None ibyo mwifuza bizashoboka gute mu gihe hari ibihugu bimwe bititabira imikino yahateguriwe? Navuga ko ibihugu byinshi byitabiriye, yenda nk'urugero iri siganwa ryitewe n'amakipe 132, harimo 38 ku mugabane wa Afurika, 35 yaturutse mu Burayi, muri Amerika amakipe 20, Aziya amakipe 16, Oceania 3. Igihugu kititabiriye ni igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kubera impamvu zabo bwite, ariko ntawe u Rwanda rwigeze ruheza, nta gihugu u Rwanda rwaheje kuza kwitabira iyi mikino, ndetse hari n'ibihugu bimwe byari byavuze ko bitazitabira ririya rushanwa, ariko ku munota wa nyuma baje bararyitabiriye nk'igihugu cy'Ububiligi. Ni ukuvuga ko u Rwanda amarembo arakinguye, ntago twahezaga umuntu wese, igihugu cyose yashaka kuza gukina bari bahawe ikaze. Mu byo muvuga murashyiramo ikintu cyo kwiyumvamo ubunyafurika nyirizina, kugira ngo n'ibikorwa biri byo gutsimbataza ubwo bumwe hagati y'abanyafurika no gukorera hamwe. Ariko se tugarutse kuri siporo magingo aya, iyo urebye uko mu bindi bihugu bimeze, watanze urugero rw'u Rwanda rwateye imbere mu kugira ibikorwa remezo byo kwakira iyo mikino mpuzamahanga, ibindi bihugu byo muri uwo muryango byo byifashe gute, byiteguye gute kuba byakumva iyi mpuruza mwateye? Ibihugu biriteguye kuko ni urugero rwiza babonye ku bijyanye no kwakira ariya marushanwa mpuzamahanga, cyane ko hari icyo byungura mu bijyanye n'ubukungu ndetse n'umurimo, imibereho myiza n'iterambere ry'abaturage, ubumwe bw'akarere nk'ikimenyetso cy'ubufatanye. Twanavuga ko nanone dufate nk'iriya mikino yabereye muri bihugu bitatu, ni imikino bavuga ko abahanga mu kubarura ingaruka nziza kwakira imikino bigera ku gihugu, bavuga ko nka biriya bihugu byakira imikino byinjije hagati ya miliyari 1.8 kugeza miliyari 2.2 z'amadolari y'Amerika. Ayo ni amafaranga aturutse mu bikorwa bitandukanye, harimo amatike, uburenganzira bw'itangazamakuru, media rights, ndetse n'ibijyanye n'amasosiyete yamamaza. Ni ikintu rero cyishimirwa, ibihugu byinshi biba byifuza kugira ngo byakire. Banavuga kandi ko iriya mikino yarebwe hafi n'abantu barenga 1.5 miliyoni, haba aba-ofisiyeri bamwe bazana n'amakipe cyangwa se n'abafana n'abandi batandukanye baza nk'abaturisite, babona ari umwanya kuza gusura ibihugu ariko baje no kureba imikino. Hari ubwo batayireba yose cyangwa se hari ubwo bayireba yose, ariko bakazasigara babona n'umwanya wo gusura ibihugu. Muvuze ku bijyanye n'ibikorwa remezo, twavuga nka Uganda bafite amastade, hari ayo bubatse, hari ayo bavuguruye, nk'iriya stade bita Nambole Mandela National Stadium, hari indi Aki Bua. Muri Kenya twavuga Nyayo stade iri Karasani, ikibuga kiri Eldoret, n'ibindi. Mu gihugu cya Tanzania twavuga nka Benjamin Mkapa Stadium ndetse n'ikibuga kiri Mwanza. Ibihugu byose bikaba biri kugenda byubaka n'andi mastade ndetse n'asanzwe agenda avugururwa mu rwego rwo kwakira iyi mikino. Ni umwanya w'ishoramari, ni umwanya ibihugu babibonye kugira ngo ibikorwa remezo bibihuza n'ibipimo mpuzamahanga, aho bitameze neza bihuza n'ibipimo mpuzamahanga, ndetse baboneraho no kubaka ibindi bikorwa remezo. Abakora iyo mikino muhamagarira isi kuza kureba muri ako karere k'uburasirazuba bwa Afurika n'urubyiruko. Mu nyandiko yanyu nabonye mu itangazamakuru, ntabwo nabonye neza ibikorwa remezo mugomba gushyiraho kugira ngo urwo rubyiruko rubone aho rwitoreza ayo masiporo rugomba gukora, kugira ngo noneho ruzanazane n'ubwo bukungu igihe hazaba habaye imikino. Urubyiruko rufite uwuhe mwanya mu mutima wanyu, mu mitekerereze yanyu, cyane cyane ibikorwa rwakoresha kugira ngo rwitoze? Nibyo koko urubyiruko niyo bagize igice kinini cy'abaturage, haba mu Rwanda ndetse no muri aka karere. Urubyiruko kandi nirwo rwitabira siporo cyane muri aya marushanwa.
kubera imbaraga baba bafite ndetse n'ubushake. Baboneramo rero amahirwe menshi, haba ku mirimo, haba serivisi ziba ziri gukorwa ku mirimo, mu kuvugurura ibyo bikorwa remezo, guhanga ibishya, babonamo akazi. Hari n'ibikorwa by'ubucuruzi cyangwa serivisi zitangwa mu bijyanye n'ubwikorezi, kugurisha ibintu bitandukanye aho abashyitsi bakirirwa. By'umwihariko kandi urubyiruko rwigira ku bakinnyi mpuzamahanga bafite uburambe n'ubumenyi burushijeho, bakareba uko bakina nabo bakamenya uburyo bagomba kuzamura impano zabo babifashijwemo n'abatoza n'ibyo bikorwa remezo. Hari n'abagira amahirwe yo kubona amakipe ari ku rwego rwisumbuye, haba muri Afurika cyangwa se mu rwego rw'i Burayi, bakajya kuyakinira. Iyo bagize amahirwe rero bakabona hayo masezerano yo gukinira amakipe y'u Burayi, ni ikintu kigira ingaruka nziza mu rwego rw'ubukungu, haba kuri bo ndetse no ku gihugu muri rusange, kubera ko byinjiza amadovize. Hari ibihugu byinshi muzi byo muri Afurika, twavuga nka za Senegal cyangwa se ibihugu by'Abarabu, aho bafite abakinnyi mpuzamahanga ari ku rwego mpuzamahanga mu makipe akomeye nka za Arsenal, za Paris Saint-Germain, aho binjiza amafaranga menshi iwabo, bakagira uruhare mu kubaka ibikorwa remezo. Dufate nk'umukinnyi Sadio Mane, ni umuntu wubatse iwabo amavuriro, amashuri n'ibindi. Dufate ba Samuel Eto'o, dufate ba Didier Drogba. Uruhare rwabo mu iterambere mu bihugu byabo ruragaragara. Mbese abandi badepite bo mu nteko ishinga amategeko y'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba yo yakiriye gute iyi ngingo yanyu yawe wowe Honorable Clement Musangabatware na mugenzi wawe Falada Imandeko? Bayakiriye neza ndetse baradushyigikira mu nteko. Mukurikiye ikiganiro kuko turakiri kuri YouTube, benshi cyane bashyigikiye igitekerezo cyacu, bagishyigikiye, bashimira amashyirahamwe y'imikino mu bihugu byabo n'u Rwanda ko rwarakiriye asuganwa mpuzamahanga ry'amagare ku nshuro ya mbere muri Afurika. Bashimira n'amashyirahamwe ashinzwe iby'imikino ndetse n'ubuyobozi bw'amashyirahamwe n'abayobozi b'ibihugu. Ikindi ni uko bifuza ko bitahagarara aha, ahubwo byakomeza. Ndetse njye ubwanjye ntanga igitekerezo cyanjye kuri iyi ngingo twaganiragaho, navuze ko twifuza ko byibura mu minsi iri imbere nk'igihugu kimwe muri aka karere cyazakira yasiganwa ry'amamodoka bita Formula 1, cyangwa se amakipe nka za Arsenal, amakipe nka za Paris Saint-Germain, bikazageza igihe aza gukinira muri kano karere. Honorable Clement Musangabatware mu nteko ishinga amategeko y'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba EALA, ndagushimiye cyane ku bw'aka kanyu uhaye radio Agasaro Kaburaga. Ndabashimiye cyane Venuste, nshimiye Imana kuri umwanya mumpaye kugira ngo tuganire. Vous écoutez Agasaro Kaburaga. Mukomeje kumva radio Agasaro Kaburaga ivugira i Londres mu Bwongereza mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Umuyobozi w'ikigo gishinzwe kurwanya ruswa no gusesagura umutungo wa leta mu Burundi Olicom, Gabriel Rufyiri, asanga icyemezo cyo gushora ubutare ku masoko mpuzamahanga ari cyiza, ariko agasaba ko amafaranga azavamo azajya mu isanduku ya leta. Navuganye nawe atangira ambwira uko yakiriye ijambo rya Perezida Evariste Ndayishimiye watangaje ko Uburundi butangiye gushora ubutare. Ijambo ry'umukuru w'igihugu yavuze twebwe twaryakiriye neza, gusa twebwe dusaba yuko hoca hajaho ibyo no kwita ibikoresho byose bikenewe kugira koko ubutare bushotse bube ubuza gusahiriza igihugu n'abenegihugu nk'uko yabivuze. Mugabo jewe ntababesha, mfise amakenga. Igituma mfise amakenga, twari umushyirahamwe Olicom, hariho ibintu turiko turasaba yuko byoja mu ngiro. Ibyo rero ntibiraja mu rugizi no saha. Ibyo navyo ni biki? Nuko igihugu gishiraho icyo no kwita ibikoresho byose byangombwa bituma ubwa mbere ubutare bwimbwa ku mugaragaro, hanyuma bugashoka ku mugaragaro,
amafaranga akaza ku mugaragaro. Ego nivyo agishika ku butegetsi mwaka wa 2020 amakontra kuko yabivuze amakontra yose yari yarasinywe yaciye ahagarika. Twari tumaze imyaka n'imyaka tuvuga yuko abantu bari mu gisata c'ubutare arabasuma arabanyona arababandi. Turagira n'inzandiko nyinshi namwe namoja kuri internet mukagira orikome secteur minier muca mubona amadokima menshi twakoze twerekana yuko igisata c'ubutare gitsutuye ishakagwe k'abantu n'abantu baza kwimba mugabe igihugu atakime kiharonkera. Nk'ubu ndabakaro gasanzwe kugira mwumve ibiriko ndababwira igituma bifise inkomezi zikomeye. Twebwe Uburundi bwaramaze gufata engagement yuko bwinjira mu kigo bita ITIE. Ikigo bita ITIE ni ikigo mpuzamakungu kijejwe gufasha ibihugu, ni ikigo cy'ibihugu by'amareta gifise icicaro muri Norvege, gifasha ibihugu kutunganya neza igisata c'ubutare, ico bita la norme initiative des industries extractives. Harimo ibihugu birenga 50 byaba 50 ubu mu karere n'Uburundi bwonyene butari bwinjiremwo. Ubu mugabo bwamaze gufata intumbero igihugu butari bwinjiremwo ni Kenya, mugabo Tanzania kirimwo, Uganda kirimwo, n'u Rwanda na Kongo. Rero twaragize inama kugira ngo Burundi butangure kwinjiramo. Abantu bari mu gisata c'ubutare bose mu nama twagize kuko kugira ngo igihugu cyemerwe kwinjiramo no kiba cyagiye muri dongo n'imigwi 3 abimba ubutare, societe civile na leta, kugira ngo hace haba imigwi y'ukuza barakurikirana. Abo mu gisata c'ubutare bose twumva bavyanka ivyo si ivy'imbeshere naho twovyemanga wumva ibintu byose bavuga batanga inzitizi ko batokwinjiramo mw'uyo mu. Rero twe tugasha tuvuga tuti nivyo ubutumwa umukuru w'igihugu yatanze ni bwiza kandi turabushima, mugabo twebwe tuzobwemera neza aruko tubonye ko amafaranga ashize mu giga ca leta kandi agiye gukora. Noneho biramutse bibonetse si ibintu binagorana. Ubu dufise amatodo shanje abiri ku buryo amatodo shanje n'ubwo amadolari canke amafaranga ajya mva makungu, aho usanga muri banke idolari rivunjwa 3,000 vy'amarundi, mugabo waje kuri marché noir marché parallele ugasha usanga rivunjwa 7,500 arenga. Ico giza tuzomenya ko cyatanguye kugira akamaro abarundi tubonye iyo soko yo mu kinywa byafuditse. Perezida Evariste Ndayishimiye yavuze ko abimba ubutare bahawe ikigero bagomba kugeraho, leta ikazagenzura neza niba bakigezeho kugira ngo irebe niba nta bwimbu bwanyerejwe. Ibi ngibi muri Orucom murumva bidahagije kubereka yuko ubutare buzimburwa bugacuruzwa kandi mu mafaranga akaguruka mu isanduku ya leta. Mumenyesha makuru jewe ico no kubwira ibintu by'ubutunzi samajambo ya politike, ibintu by'ubutunzi n'ibiharuro nabikubwiye. Ibiharuro navyo turafise aho tubirabira kugira ngo tubone ko by'ukuri bavuga bati umwimbu waduze kubera biriya. Ivyo oya nukuri bigenze gutyo ko yabivuze nukuri yo baramata vy'amavuta kandi tuzi ivyo twifuza. Mugabo je nabivuze ntifise amakenga ndavye ukungena aba bantu bari mw'ibi bisata bafise inguvu, usanga abo bantu mengo bafise inguvu basumvye inguvu leta. Nico kibazo jewe mbona naye handi hoho mu bisanzwe umukuru w'igihugu avuze ijambo rigomba gukurikizwa uko nyene ryavuzwe. Iyo uvuga ngo bafite ingufu, hari abantu bari muri leta bimba ubutare bashobora kuba babugurisha amagendu cyangwa se ku bundi buryo budasobanutse ku buryo ubizi. Ivyo nivyo biriho nyene, ivyo nivyo biriho kuko sinibaza yuko none hari abantu bashobora gutwara ibintu by'igihugu bakabiherana ari abantu basanzwe. Ibyo ari byo byose sinibaza yuko abimba ubutarara abantu basanzwe. Nico gituma twe tuvuga tuti igisata noneho tuguma tuvuga tuti nk'abantu bo muri leta kirazira ko bagira baje mu bintu by'urudandazwa. Ivyo kirazira mu bisanzwe
mugabo kandi naho batoba ari abo muri leta bavyimba babiri muri byo abantu bari muri byo n'abantu tubona ko umengo bagomba kugira inguvu ega n'umukuru nawe yirwa aravyivugira yahora bivuga kenshi. Bwana Rufyiri, wumvise mu ijambo umukuru w'igihugu yavugiye isare, urahamya yuko abo babwimba mu buryo budasobanutse abazi, we numvise avuga yuko birangiye igihe cy'abazungu bimbaga ubutari bw'u Burundi bakabutwara ko icyo gihe kirangiye, none urambwira wowe ko hari n'abarundi babwimba bakabutwara. Ibyo ngibyo Perezida wa Repubulika ntabwo abizi. Erega nabo barundi uvuga ntibabikora bonyene, bakorana nabo muvuga b'abanyamahanga. Ubaza ko babikora bonyene, barafise aho babikorana. Ubutari mu Burundi tubuhingura bufise iyo buja. Ibyo rero kandi nakubwiye ko tumaze gukora amadosiye menshi cyane muri Oricome, ndakubwije ukuri tumaze gukora amadosiye menshi cyane y'ubutare. Abari muri byo uragenda uraba muri byo nene batuze gusumbya leta. Ibyo ni ibintu by'ibinyegezwa, kugira umuntu umwe abinyegeza ntibizwe ntibiboneka. N'abantu bitwa ko ari aba privé babwimba ngaha mu Burundi ahandi bose abo uko nabo erega ngaha makero gihugu abantu bose barazinanye. Donc biraboneka abo bantu basuze gusumbya leta ugira ngo babaza bo gusigurira neza na neza ivyo bintu babikuye bagiva mu butare. Mugabo gasho usanga igihugu n'ikigera kironka ikintu na kimwe, mugabo abantu bagoma batunga gusa. Ivyo rero sinibaza yuko hari umuntu numwe ivyo atabizi kiretse udashaka kubimenya gusa. Nico gituma nabisubiyemwo igihe umukuru w'igihugu wahari ubuya yaje yacihagarika amakontra yose azihagaritse. Rero twebwe ubuya ico tubona nuko hoba nk'umuco mu bintu byose bijanye n'ubutare. Umuco wa mbere rero nuko Burundi bwinjira mw'ijya initiative IPPT, kuko nk'ibintu by'ubutare burya n'ibintu meme n'amakontra nagenda babwire no kunegosia amakontra byonyene. Kugira ngo amakontra ya negosie bisaba abahinga ba expert bavyo bamenyera ico gisata bakizi. Nico kimwe mwibi vy'ibito vya petrole n'ibindi. Ivyo kugira ngo uze kubinegosia so ari we wese n'aba expert mva makungu muza makungu baba babizi bazigene bigenda baca babijamo. Uravuga ko hari ikibazo cy'amadovize mu Burundi na Perezida wa Repubulika Evariste Ndayishimiye yabivuze avuga yuko ubwo butari nibugurishwa buzazana amadovize mu gihugu, ariko kagira uti niba idolari rimwe rivunjwa ibihumbi 3 hari ikibazo cy'ayo madovize kandi naho tuyasanga ntabwo tuyabona neza. None ubu butare buramutse bugurishijwe neza ayo mafaranga akinjira mu isanduku ya leta, urabona ari iki bwazahura ku bukungu bw'igihugu? Nagenda kubwire hamwe ubutabizi harigeze kubicigwa cyakozwe na Bade ntihenze ngo ari mu mwaka wa 2009 nibuka neza. Ico cigwa cerekana yuko mu Burundi ubutare hamwe bworamuka bwimbwe bikurikije amategeko. Ni ukuvuga yuko amafaranga yovamwo yofasha bayita amafaranga y'amadovize yosumba kure niyo aya igihugu gikura mu butare, gikura mu ikawa, gikura mu ipama no mu cayi. Urumva rero igisata c'ubutare ni igisata gihambaye cyane kigomba mu by'ukuri gushigwa imbere mu bintu bijanye no kuduza ubutunzi. Nico gituma twebwe tuguma dusaba yuko ibintu bijanye n'intwari bereye bijanye n'umuco vyoba mu gisata c'ubutare. Bagira ngo bibe nuko abo bantu bose ubwa mbere abantu bafashwe bakoze amakosa bagahanwa ku mugaragaro riva kugira ngo amafaranga by'ukuri aze gufasha igihugu n'abene igihugu. Gabriel Rufyiri, umuyobozi wa Oricome mu Burundi, ndagushimiye cyane ku bw'aka kanyuhaye radio Agasaro Kaburaga. Murakoze cyane, mugira umugisha. Nano dusoreje aya makuru kuri radio Agasaro Kaburaga, mwakoze kudutega amatwi.